IPDHJ konsidera Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia Organizasaun Urbana lori polísia no militár halo intimidasaun no hata'uk povu. Provedór Direitus Umanus no Justisa, Virgílio Guterres, hato'o lamentasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha salaun IPDHJ Caicoli, kuarta-feira, loron 24 fulan Abríl tinan ne'e, liga ho komunidade vítima eviksaun ne'ebé to'o agora seidauk hetan uma atu hamahon an. Nia hateten, IPDHJ lamenta envolvimentu militár nian iha atividade eviksaun, tanba iha razaun balu ne'ebé komunidade no sira mós rona justifikasaun katak envolvimentu militár ne'e tanba alvu eviksaun ne'e mós iha militár nian. Se alvu eviksaun ne'e militár iha ne'ebá, militár rezolve internamente liuhusi kanál instituisaun militár nian, la presiza mai iha sivíl no governu nian. Provedór ne'e hateten, se komandu F-FDTL ne'e hatene katak nia elementu ruma sai objetu ka ou vítima ba eviksaun ne'e, rezolve internamente husi ne'ebá, labele lori polísia militár. Tanba iha eviksaun ne'e, se militár envolve iha eviksaun ne'e, la'ós ona atu rezolve problema, maibé ba públiku ne'e intimidasaun katak governante sira lori polísia no militár ba iha ne'ebá halo ta'uk populasaun. Ita iha rezultadu kona-ba ida-ne'e. Ami, Provedór kontinua lamenta ho envolvimentu militár. Iha razaun balu-balu ne'ebé ke komunidade fó, rona mós katak justifikasaun dehan katak envolvimentu militár ne'e tanba alvu ba eviksaun ne'e mós iha militár. Se alvu eviksaun ne'e militár iha ne'ebá, militár rezolve internamente liuhusi nia kanál instituisaun militár nian. La presiza mai kahur iha be sivíl nian, governu nian. Se komandu FALINTIL hatene katak ninia elementus ruma mak halo parte sai be objetu ka ou sai vítima ba eviksaun nian, rezolve internamente husi ne'ebá. Dehan labele tanba ida-ne'e prontu lori militár nian mai tama iha prosesu eviksaun. Kuandu militár envolve ona prosesu eviksaun, ne'e la'ós ona atu rezolve problema militár. Ne'e ba públiku ne'e intimidasaun. Katak governante sira lori militár ho polísia ba iha ne'ebá atu hata'uk populasaun atu sai. Ida-ne'e mak imajen ne'ebé ke ita haree públiku, ne'e intimidasaun. Se militár ruma sai target, militár mak rezolve. Komandu iha atu dehan bolu ninia elementu iha be ne'ebé ke nia uma iha parte ba eviksaun ne'e atu bá ko'alia rezolve dehan ne'e orden Estadu ninian, halo tuir, labele iha reaje ruma, labele lori naran be instituisaun nian atu defende ó-nia an iha ne'ebá, ne'e ema konsidera hanesan iha ne'ebá la iha militár ne'e, be ema dehan okupante ilegál, por ezemplu, ne'e hotu-hotu okupante la iha tan militár nein polísia. Ne'ebé bá rezolve hanesan, labele, militár labele, tanba lei konstituisaun bandu envolvimentu militár nian iha despeju administrativu. Se militár atu envolve, tenke iha dekretu prezidente nian, hanesan komandante supremu Forsas Armadas nian. Ida-ne'e pozisaun Provedór nian. Tanba ne'e maka aproveita oportunidade kontinua husu atu komandu halo esplikasaun ka ou se di'ak liu ne'e, hakarak halo envolvimentu tenke komunika ho Komandante Supremu Forsas Armadas nian atu envolve iha laran. Atu hakarak envolve. Tanba la iha nesesidade, despeju administrativu la iha nesesidade atu envolve militár ida. Ne'e barak liu hanesan ohin ha'u hatete, envolvimentu militár ne'e barak liu uza militár atu intimida ita-nia populasaun. No ba vítima sira ne'ebé mak agora daudaun seidauk iha uma, Provedór mós husu para prezidente autoridade no administradór postu sira. Ho preokupasaun ne'e, nia husu ba Estadu, antes halo eviksaun, tenke ko'alia didi'ak ho populasaun, labele inklina fali PNTL ho F-FDTL atu halo ta'uk beibeik povu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.